Pay au nhăng trong khăn cay cổ trong cổ cay kheng. nả đăm păn roi nả mảy, pay au nhăng cuôn mảy pay tang cuôn sai pay Thảy, cuôn mảy pay Thảy đang, mảu lăng hẻng nhăn pay Thảy minh. Ai au nhăng nung ngô ching ma đơ ang. Mảy au nhăng pet thang tai tang, mảy au nhăng pet keo tai lô, tai lô lông kâu văng đon khăn lô, pay kơ pet keo tai tang pay lông văng đon vi. Tai au nhăng nung kông bơng lăng nung chăm bơng lai, tai ta hó đô tang, bơng lăng na đô hó. Tai ta nhăng mi khảu nu chế, tai ơ ma, bơng lăng nhăng mi phăn khay va tai đảy, tai ma khảu nu chế khảu va, tai ma phăn khay va khảu mu, khảu mu bóp kin ai, khảu mu va kin lẩu. Mảy au nhăng ngô ching ma đơ, mảy au nhăng tui keo tui thương pi nong dù đơn thế đông thương, anh em họ hàng dù đơn đông thương để mà. Tang kơ na mi tui keo tai ơ ma, tang kơ na mi tui thương tai đảy. Ôi, rút lên, rút đi cho em. Rút được cắn vào đây. Rút thẳng lên. Tui keo ma kơ na khai keo ơ pang, ma qua mạc mảy pay kơ na tang theo lê. Pay theo lê ơ a, đu đang pay theo tang lưng hò đơ hò. Pay au nhăng kem nhất. Pay au nhăng kem nhất kem nhị, pay au nhăng kem pi kem nong a, kem pi nong a, pay quạt kem nong đông pay theo a. Đai lê mi lai mon, đai pang mi lai mon lai nong ơi a, lai dơng cặc binh ma pay đô, lai mon cặc binh quấn pay lê. Pay lê bô hư lê lọt tơ tang, pay pang bô hư pang đo teo, lê nây bô đo teo sặc phăn, lê pang nây bô đo tang săng son. Pay lê tơi nơi pay pang tơi tam, lê nây mơ kơ na kha hay đô sa wa, pang nây mơ na ma tao dài hàn. Lê nây na mơ khân khai ya pang công, pang nây pay khân công ra ngại. Tam lai đai lê hư ba sinh, pang mơ hư công sinh ba đê ơi. Ba đê ho lô đô tang căn sinh lô a, chặt số thì thiếp thảm pi la đê na tô. Pay lê nây lô ching ma lô, mơ khân khai tiệm cầu, pang nây pay khân tang tiệm số, lê nây mơ khân khai kiu mau lô, pang nây pay khân tang kiu khay. Kiu ăn khay mê peng ăn mau mê thảu, mê thảu hó đô tang mê cha thảu chặt số thì 13 pi la đê na tô. Ê, nây na mơ khân khai ching ma đon păn pang nây đon vi lê mơ khân khai cật câu pang cật cật lê khai quan pang khai chế na. Ê, mơ khân khai câu yên pang khân tang câu ma tô câu mơ câu lộc thêm câu tài câu mơ tu lơn đay minh pẹc câu mơ cha xe cái đay pinh yên na lơn đông đay ma na mê ơi. Tô lơn đay hom bóc có thì bóc đay hom bát, đay hom xã xiên niên na gia đình đay pinh yên mãi mãi ya. Lông hiếu cùng mày lê ma thơ ti ao thô công, bay pang ma tơi tật ông thanh vang thô ti a. Lông hiếu bay lê bố a bay đai con năm bay pang bố mai mư bay pau a. Nhăng mi ngân sên pang cô, nhăng mi kỳ vang ma sên ơ cần, nhăng mi cô kim ngân sên pang. Nhăng mi là sư pơ hơk công ơ thềm, nhăng mi sư khéo sư đeng bay lắm đôi nha. Nhăng mi là hành tai thầy thân anh nhân thế hạn, tô chính ba lô thổ ti a, dù 120 a, tô thôn một vật mơ ma lông tăng. Trong sao răng mơ ma lông au, au mơ khảu dông hỏi bộ hài, au mơ khảu dông hài bộ quay ơi a. khăn điếp lông mà pên cảu, păn nau kỉ khăn máư mà them ô them them kỉ khăn leng mà hư. Các binh mà phủ khăn, các binh quân phủ vị, phủ vị ha số khăn nẳng mà là đối nam, păn khăn ha tên khăn nẳng loạn đối hiu. Tê lê mà thưng pác linh kê lô xê pác mà thưng mê linh su, các quân quan nhà linh, đêm tân bay đô ngày tân ba. Lô kiêu xê lê bộ qua đai, con năm xê pác bộ qua đai qua pảu, nhăng mi ngân xên pác vang pác xên cân có kim ngân xên phàn. Pác linh kê thưng mê linh su lô các quân quan linh sĩ, bớt mư mà đông tăng, tăng mư mà lông au. Au mơ khảu dung hỏi bộ hai, au mơ khảu dung hai bộ cày, khay lô binh chu xê pang khay tăng hư binh quan con năm xê lê, lô khiêu xê đay lê coi mà, con năm xê đay pang coi lai. Tô pay các lô khiêu à phung sa, nớ puk phán mà ching mi lâu. Nớ puk ching mi lâu à khảu ngai, nớ puk ching mi ngai khảu hư. Lông hiu lô, dù thô tì hi sai ơ quần, con năm dù công sao sai linh. Sai mơ các quân quan linh sĩ, dọn nau trong lê khảu kiu vang minh tông, dọn nau trong pang khảu kiu ngân minh tay ơ. Tao minh pay phúc lô à con quan, tao minh pay tong tang con chuối. Tao minh cắt cờ tên tôi bưng nắng tận nhà, phải mùa cờ tên tôi bưng nắng tận bình. Trong cái dục ba sinh ba hồi, ba hồi coi ta lì, quần quan khéo đi, đi lông đài ơi. Minh chu khai tóc khai tận bình, bình quan không tâu không là tận ma ơi. Tô phiêu tận ma ang tê pan, con năm tận nơ san tê lê. Tê lê ọc ngô bếp nà, tê lê ọc tô tí nà qua, tê pang ọc tao quấn nà đô, tê lê ọc tô tí nà qua, tê pang ọc hò qua, trần tao cũng nà đô. Tô tí pay hên a cong tam lô, cong sao pay hên a pô tam tang, chỉ lên hư con a nam xê lê, tô pay cặc lô kiêu phung ta, nơ puk phản ma ching mi lâu, nơ puk ching mi lâu khao ngai, nơ puk ching mi ngai khao hư. Ma a khai tong a khai xê pang, nơ luông tang tong a tang xê lê ơi. Xê au tong khăm ăn nơ na ngã kỳ pông, xê au a hà học ăn nơ na luông kỳ vàng. Xê au nhăng có vàng có bạc mà tinh, xê au có kim mơ có ngân mà đi ơi. Xê au nhăng nai lê mà tinh ô, xê au cổ lòng đinh mà đi ơi. Xê au nhăng mà ăn mà tinh, xê au nhăng đồ kim la mà đi ơi. Xê au nhăng ꞌva đê, ꞌtẹ au nhăng kiêng thớt đa ꞌva sing, ꞌtẹ au nhăng dao gươm ꞌva đê ơi. ꞌTẹ au nhăng ꞌmú măn tăng ơ chong, ꞌtẹ au nhăng ꞌmú mong ꞌva đê ơi. ꞌTẹ au nhăng ꞌmú cay ꞌchoi ꞌna ꞌva sing ơ, ꞌtẹ au nhăng cay kêm ꞌva đê ơi. ꞌTẹ au nhăng ꞌlống tớc ꞌmú thảo, ꞌtẹ au nhăng ꞌlống báo ꞌmú luông, ꞌmú ké ꞌmự pay khăn khay păng công, ꞌmú luông pay khăn khong da ngai, đặp lai đai đê hư ꞌva sing, păng ꞌmự hư công sing ꞌva đê ơi. Ê nê đô ꞌtẹ au nhăng ꞌmú cau vang tếp vang, ꞌtẹ au cau kim cau ngăn pay khăn tang têm sô, ꞌtẹ au nhăng pay thái nón khăn ơ, ꞌtẹ au nhăng pay đăm nón a vi ơi. Đon vi au ꞌmự ha số ha tên, đon vi au ha số cho nghiêm, đon khăn au ha tên cho sa hang ơi. ꞌTẹ au nhăng ꞌlống ꞌva khai băm pang đô, ꞌtẹ au nhăng ꞌlống tang băm lê ơi. ꞌTẹ au nhăng thong phăn cay cô, ꞌtẹ au thong cô la cay theng, ꞌtẹ au nhăng ꞌlống cô cay quan đô, ꞌtẹ au nhăng ꞌlống băm cay chên ơi. ꞌTẹ au nhăng ꞌlống, ꞌtẹ au nhăng quan ꞌmạy pay tang, ꞌtẹ au nhăng quan sai pay thảy, quan ꞌmạy pay thảy đang, báu lăng hảư nhăn pay thảy ꞌmứng ơi. ꞌTẹ au nhăng ꞌlống, ꞌtẹ au nhăng pét hang tai tang, ꞌtẹ au nhăng pét keo tai lô, ꞌtẹ au nhăng ꞌlống cô bương lăng, ꞌtẹ au nhăng ꞌlống chăm bương lai, ꞌtẹ au nhăng tui keo tui thương ô, ꞌtẹ au cô ꞌmặc ꞌmạy hoa qua, ꞌtẹ au cô hoa qua ꞌmọi ꞌmọn, ꞌtẹ au cô ꞌmặc ꞌmạy ꞌna ꞌmọi dô hương. ꞌTẹ au nhăng ꞌlống, ꞌtẹ au nhăng kem nhặt kem nhị, ꞌtẹ au nhăng kem pi kem nong, kem pi ꞌlống ꞌsê con, kem nong ꞌlống ꞌsê theo, đai lê ꞌmí lai ꞌmọn, lai pang ꞌmí lai ꞌmọn lai dô hương. Lai dô cang ꞌvinh ꞌmá ꞌsê đô, lai ꞌmọn cang ꞌvinh quăn ꞌsê lê. ꞌSê lê bô hư lê lọt tang, ꞌsê pang bô hư pang la lọt teo ơi. ꞌSê nảy bô lọt teo săng phăn nơ, pang nảy bô lọt tang săng son. ꞌSê lê lô, ꞌsê lê bô hư lê lọt tang ô, ꞌsê pang bô hư pang lọt teo. Lê nảy bô thung pang ô, ꞌsê pang bô thung vi. Lê nảy bô thung vi ꞌmướng băn ô, pang nảy bô thung đăm ꞌmướng pha ơi. ꞌSê lê khăn tông hảư ăm khăn ô, ꞌsê pang khăn tông ꞌna ăm vi ơi. A vi mâu thâu hô đô đang, ô cha hâu qua đang pét sô, thì trên pét pi la đin tôi. Pét pi mê thâu hô đô đang ô, mê cha hâu qua đang pét sô, thì trên khăm pi la đin. pên tô ôi. Hám đi bơng anh đổ răng đăng năm chai 12 sổ 36 pi la lưn tuổi. Thao pi nọng mọc khó đổ răng đổ đăm năm chai nhận sổ 17 pi lưn tuổi nọng mọc đổ răng chăng năm chai nhị sổ 12 pi lưn tuổi. A vi au tư lông lên đàn, am phăn au tư nam lên lưới. A vi au ha số ha tên, a vi au ha số cho miêm mô, am phăn au ha tên cho ta người. A vi ha số sang năng khăn năng ma đuổi nam, am phăn ha tên sang năng khăn năng lơ đuổi hiếu ơi. Lăng lăng cho sướng mà. Bình chu công an vi đà qua lô, bình quân công an pang đà đắm ta khăn đà vội mà ác khai tao khai tê pang. Lơ lô cặp tao tăng tê lê ơi nhang. Tê au đa đê khắp chân khai chang ơ phê. Tê au đai pang khăm khăn mương chang keo. Tê lê tê au đai lê khăm khăn chang keo tóc ngày lông. Tê au đai pang khăm chang phêng tông mai cai. Tê au đai lê khăn tông mai cai chang tông. Tê au đai pang khăn tông mai lông mai cai cai. Tê đai thái bố phung bố pha. Thái đai thái bố pha bố tơ nai yang. Tê đai găm tay ta tô ca, thái đai cắn cắm ta tô tê, thái đai cắn cắm ta tô ba. Ta khai tao khai đỏ pay ta lơ luông tăng tao ta pay thế na. Cái pi au ha thua chóng nghiêm cái con au ha tiền cho ta. Cái pi au tư lục bên đàn sa con au tư nam lên lư, cái pi au tư lục bên đù sa con au tư lù lên ra. Chén pi mẹ tháo hao lô a, đồ dáng mẹ cá hao qua đang chặt tổ, pi 13 pi đến tôi. Pi ơi, bố đây lòng tông lò, pi ơi, bố đây lòng tông hay thái khá mà ai. Phản ơi, bố đây lòng tông nà thái tông má đuôi nhà. Ô, pi ơi, bố đây chiều nà tá tăng tay. Khăn ơi, bố đây chiều cơn nà tăng thái. Chiều nà cô tí này hai thần chiều cơn bú tăng này hai đà ha đà. Tăng lao dù tu thề à pín màu. Thề ơ cơn bú tăng này đảng lao dù đơn tông pín thái à. Tăng lao dù tu thế tông chiều đảng lao dù đơn tông cơn cho yang. Và này, lúc bao lâu nhăng bên khâu mà về, lúc đơn lúc cao, lúc cao, dòng nhăng bên đánh mà thắp. Thắp bao ví cô tệnh, thắp bao khăn mê thao nhăng. Thắp bao nhăng khăn ép khăn nhi, thắp bao nhăng khăn tí khăn tam, thắp bao nhăng khăn quan chặt thế. Thắp bao ví đô a, mù nhấp xa cả bánh đèn. Thắp bao khăn mù nhấp đặng bánh khỏe. Ô a, thắp bao ví mù nhấp khâu tiếng khâu cả cõi non. Và ha khăn mù nhấp khâu gù mòn cõi dù. Ô, thắp bao nhăng khăn ép khăn nhi, ba nâu nhăng khăn tí khăn cả, ba nâu mơ thăng khăn ép ép cõi nhà. Ta pi o ma đôi ta can chu, can ơi chu. Ba khăn ma đôi chu la tên, nê tơi can ơi la pi ơi à. Bang pi mù nhấp ta manh đành, bang khăn mù nhấp thâu ba manh khỏe, bang mù nhấp thâu kinh phúc bừng ta, bang khăn mù nhấp thâu kinh ta lùng tài. Bang pi mù nhấp thâu kinh phúc cả hú non, bang khăn mù nhấp thâu hú mòn cõi đô. Ô, binh ma lô, bang pi lô, mù nhấp ta manh đành, bang khăn mù nhấp ta manh khỏe, bang pi nọc tông hảy sai sa lả lăm lăm. Pang căn nọc tông nả sai chông hảy dạy nì yang. Sơng mơng dụ chao chao, sơng mơng dụ tô chao khong tăm, sơng mơng dụ chao lăm khong sa yang. Ô, bố đảy chao pinh má tê ta, bố đảy chao pinh pân tê lê. Tê pháp nhăng cẩm ngăn có khay nhăng cẩm cạch khâu, tê pháp ọc kim lạch cả thóc tang. Có khay ọc kim kham tóc đồ à. Tê pháp ọc pháp bốc lông ngăn khay lông ọc pháp đăm nung. Cách cách cân kham tê kham cách cân há tê sung. Tê pháp ọc khăn tua lông ra khay ngã, lông ọc khăn ngã lông ra cam. Cách cân kham tê kham cách cân há tê sung. Pháp lao phung câm cách cả đá qua khay lao phung câm ngăn đá rồi. Ha khai tóc khai tê tang đồ luông tang tóc tang tê lê tê ao nhăng tai lê đồ dang tê ao nhăng tai tang đồ. Tê ao đai lê a đồ dang tê ao nhăng tai tang đồ tê ao đai lê qua tông hảy cóc cha. Tê ao đai pang qua tông na đồn tàu tê ao a đai lê khảu đông phảu no meng tê ao đai pang khảu đinh trắng no bê pơi a. Có bê phó đồ dang, mơ tao quân đồ hó. Có bê tổ nưa quăng khảu dang, tao quân đồ tinh vang khảu thơ a, lộc kiêu mặt trong thầy lưa bấy con ta, con mặt trong thầy bóng bấy bóng ba. Khổ đau a, tao con cùng khâu ma đa dần. Sởi lục nhăng bêu bóc khẩu cuông, con nam bêu hương và khẩu đô ôi. Tê lê khẩu đô nối thẳng kinh đô tê păng khẩu luôn đông thẳng nàng. Tê lê khẩu bay cắt tăm bòi, tê păng khẩu bay sỏi tăm tơ. Pang mơ khảu nhà chớ lôm lao, tê pang khảu thanh chao na chao, sởi linh chao cọc ngàn thân chang cọc rô, tong ma tâng khảu khai ngọ quần nô, sảy tay cạt linh cớ đô ma ơi. Đô ma chớ cho ma thao ăn, lòng minh chớ cho minh thao bánh ơi à. Tổ kiều nhăng đông ma ngoài linh, con nam nhăng đông binh ngoài chàm, độc kiều nhăng đông ma biên đông, con nam đổ lơ biển bạc cơ quạt nhăng đông sắc ngoài sân na. Têu ao căm tắc ma lên tham, têu ao căm tắc đam đôi chu, lộc kiều nhăng đông ma độc chu, con nam nhăng đô lơ đông bê la. Đông ma ngoài linh, đông binh ngoài chàm, ma tơi phú tô cơ, ma tơi phú a rơ. Tao quân tơi linh chang ngõ bê ma. Ngõ bê pho đổ giang tao quân đổ hò, ngõ bê khay tô hư phòng pạc, tao quân pạc canh cử đôi bên, hai đôi bên đã ta mời em. Đem minh cầm trôi ngân quét tam nô, đem minh cầm trôi vang quét sân, quét tam các bay pang, quét tam ngân bay đê ơi. Bay ao, quét tam các bay pang, quét tam ngân bay lê, lộc kiều rủ ngô bếp sai quân nô, còn năm rủ tao quân sai linh. Tỉnh là mi báo ơi. Nóได้ยินđấy á? Tổ kiều rủ ngõ bê pa sai quân na, con năm rủ tao quân sai linh ơi, sai mơ quạc quân quan linh si a. Sai mơ quạc quân quan linh si a, đồng tu tớ bay pang, đồng thanh gián bay lê a. Bay mơ nhăng khăm pok khương sa, bay ao nhăng câu phú hương sinh, bay ao nhăng cô sa đết linh, bay ao cày hương sinh đết ta mơi. Bay ao năm tương tí dai ơ sa wa, bay ao năm thiên là tao na dai vi ơi. Bay ao nhăng phong phật phai hạc, bay ao nhăng phong phật phai keo, bay ao nhăng phong keo phai. kiu khay. Mến chào 5 triệu trái tim đang xem trên live nha. Kiu ăn khay yo, mẹ peng kiu ăn mau mẹ thảu, mẹ thảu hó đô răng mẹ cha chặt số, 43 pi lá đi na tô ôi. Ý, tẹt mà, tẹt mà trong hô lắc đấy. Chép mô lô, chép tao nhăng lông pết đảo lông, lông chôm đảo đảo lông páo nâu ăn lông cô khẩu than lông ban lô ngong. Chép mô nhăng đô, chép tao nhăng lông cô kim ngân đôi băng băng bạc băng băng sên bạc băng băng sên cân cô kim ngân sên phá ăn nam. Chép mô nhăng thư phước lông thêm, chép tao thư keo thư đen tay lông đôi, chép tao nhăng hành tay thay thân đô, chép tao cô hành nhân thi hà. Chép bao nhăng lông cọc khẩu an đô, chép bao nhăng lông văn chế chạy, chép bao nhăng tư phúc lên pha, chép bao nhăng tư đa lên om. Chép bao nhăng vong đen vong đao, chép bao nhăng vong đao mà đủ đưa, chép bao nhăng vong đen đủ đáy, ôi à, vong đao mà đủ đáy con thơ, vong đen mà đủ đưa con mòn. Chép bao thong tam ăn đơn ngã thi phung, chép bao thi ha ăn đơn luồng thi vang. Chép bao nhăng kho vang kho bạc mà sinh đô, chép bao khổ kim mở kho ngân mà đi, chép bao nhăng đai lễ mà sinh, chép bao khổ đong đính mà đi ơi. Chép bao nhăng mà ác mà ư sinh, chép bao nhăng đô la kim mà đi ơi. Chép bao ơi, năng âu năng la mà sinh, chép bao năng hương mà kinh cửa kinh ngò mà đi. Chép bao nhăng lông song tay là chỗ kỳ bà sinh, mà chen bà đi. Chép bao nhăng đôi thùng đôi số bà sinh, chép bao nhăng chum bài bà đi ơi. Chép bao ơi, vẹt cây mà sinh, mu vai bà đi, chép bao nhăng cuộc sánh bà sinh, chép bao nhăng thế là phử bà đi ơi nha. Chào các cô nha. Chép bao nhăng lông, chép bao nhăng cuộc sánh bà sinh, chép bao nhăng thế phử bà đi, chép bao nhăng từ mộ đến kinh, chép bao nhăng từ kiếng đến hè cười. Chép bao nhăng dây chép bà sinh mâm thâu bà đi, chép bao mồi đô đắc bà sinh, chép bao mồi đô dùng bà đi ơi. Chép bao ơi, chép bao nhăng lông khiêm tớt bà sinh giao gươm bà đi, chép bao nhăng mu mẫn tăng trong. Chép bao nhăng mu mỏng bà đi ơi, chép bao nhăng cây chói mà sinh cây kim bà đi, chép bao nhăng lông tớt mu thảo. Chép bao nhăng lông bao mu luông lô mu kế mơ khăn khai ya pẳng công mu luông pay khăn khong dạ ngà ya. Năm nay đại lễ hư bà sinh, păng mơ hư công sinh mà đi ơi. Chép bao ơi, chép bao nhăng lông, chép bao nhăng lông tớt mu thảo, chép bao nhăng lông bao mu luông mu kế mơ khăn khai păng công mu luông pay khăn công dạ ngài đạp lai đại lễ hư bà sinh păng mơ hư công sinh bà đi. Chép bao nhăng câu vang tiếp lan, chép bao câu kim câu ngân pay khăn tăng tiếp số, chép bao nhăng pay thay đón păn pay đăm đón vi. Đón vi âu chính ma lô, đón vi âu ha số ha tên, đón vi âu ha số cho nghiêm, đón păn âu ha tên cho sang. Chép bao nhăng lông khai bông mơ pang, chép bao nhăng lông tang bông lê, có quên quên, có quên. Quên quên. Không uống cà phê nữa đâu. Chép bao nhăng lông ngông. Chép bao nhăng lông ngông, chép khăm lết thong phăn cay cô thong cô cay theng, thong phăn cay cô nảy khăn leng, chép pau thong cô cay theng nảy khăn nặc, chép pau nhăng lung cô cay quan, chép pau nhăng lung bấm cay chên. Chép pau nhăng lung khuôn may pay tăng, chép pau nhăng khuôn sai pay thảy, chép pau nhăng may khuôn may pay thảy đang, chép pau khuôn sai pay thảy minh ơi. Chép pau nhăng păn quy nả đăm păn loi nả may, chép pau nhăng pet tháp tai tăng pet keo tai lô. Pet tháp tai lô lông câu vắng đon khuăn, pet keo tai tăng lông câu kim câu ngân na đon đi, chép pau tham ôm sek lô, chép pau pet tôm thư. Chép pau nhà nhà dọc học sinh nhà trường học trò. Chép pau nhăng lông sinh nhà lơ, chép pau nhăng lông cô bường năng lông chăm bường đài, tai ta hò, đồ giang bường năng na đồ hò. Tai ta nhăng mi khảu nu chế tai mà, bường năng nhăng mi phăn cay va tai đảy, khảu nu chế khảu va lô phăn cay va khảu mu. Khảu mu bóc kin ngai, khảu ba sinh kin lâu. Chép pau, chép pau nhăng tuổi kiêu là tuổi đường, vì nong dù đơn là thể đồng thương lô anh em họ hàng dù đơn là đồng thương đẹp. Tăng căn mi tuổi kiêu tai mà, tăng căn mi tuổi thương tai đảy. Tuổi kiêu mà khăn cai à, theo pang à, hoa qua mạc máy pay khăn à, tặng theo lì ơi à. Pay theo lì ơ à, pay theo lì đô tăng theo là pang đô hò. Pay au nhăng lông ơ à, pay au nhăng lông à, kem nhặt na kem đi, pay au nhăng kem na pí kem nong, kem pí nong pay còn, kem nong lông pay theo à. Chính mà đại lê mi lại mòn, đại pang mi lại mòn, đại dương, đại dương các binh mã bay đô, đại mòn các binh quân bay lê. Bay lê na hư lê lọt tơ tang, bay pang na hư pang na lọt teo. Lê này na lọt teo sang phăn, nơ pang này na lọt tang sang son na. Bay lê bố thung vàng, bay pang bố thung mi, lê này bố thung mi mường bần, nơ pang này bố thung đăm mường phang. Bay lê mà lô, bay lê tôi nơi, bay pang tôi tam lê này mơ khân khai đô sa wa, pang này mơ na mà tao dài hà an. Lê này mơ khân khai là pang công, pang này pay khân không ra ngài. Tam lai đại lê hư ba sinh, pang mơ hư công sinh ba đê ôi. Lê này mơ khân khai kiu ơ màu, pang này pay khân tang kiu khai. Lê này na mơ khân khai à tiệp câu, pang này pay khân tang tiệp số, tiệp câu nhăng câu đại ba sinh, tiệp câu câu kim câu ngân là ba đê ơi. Lê này mơ khân khai à đón phan, pang này pay khân tang đón vi à. Lê này mơ khân khai cai ơ quan, pang này pay khân tang cai trên. Lê này mơ khân khai ơ câu yên, pang này pay khân tang câu mạt, câu mưa tổ lươn đay minh pẹc, câu mưa cha sek đay bình yên, ơ lươn đông đay mạt mẹ, tổ lươn đay hòm bọc, khi cọc đay hòm màn, đay hòm xa sen ơ nên na. Gia đình đay bình yên là mãi mãi. Sê lê mà thân tí tảo con sê pang tơi linh chang ngò bếp lục kiêu sê lê bố bay đài. Con nam sê pang bố mai mử bay pau. Nhăng mi ngân sên pạc pang bác sên cân. Nhăng mi cô kim ngân sên phán ơi. cô Kim Ngân, Chuyển Phát Thử Phước Lộc, Thêm Thử Kheo Thử Đen Thử Chơn pay lông nô yam. Yang mi la hanh tai thảy thân hanh nhân thể ha nơi yam. Ta ta ngó bếp đô dang tao quân đô hò ngó bếp vớt mơ ma lông tăng tao quân dang mơ ma lông ao ang. Ao mơ khảu dông hỏi bố hài, ao mơ khảu dông hài na bố quay ơi ang. Hài lô đa sắt pa khăn điếp lung ma pin cảu, pắt nâu kỉ khăn máư ma thêm, thêm thêm kỉ khăn lẻng ma hư. Cang pinh ma phu khăn, cang pinh quan phu vi, phu vi ha sô khăn tăng ma, đôi ơ nam, đôi ơ nam. Pán khăn khăn tăng lơ la đôi hi ma. Để kinh còn không? Nhăng dú tỉnh Tàn này, tỉnh Tàn. Cái quạt béo đi nào, mới ăn thử thử nào xị. Đôi đảo nhá. Cái lau thử cọt hốc lung thử ly này, sao đây? Bắt khăn mì nhá. Đấy đó. Bật số mấy đấy? Sai mơ cang con.